Ata tudoù, penaos e tro ar bed? Setu ni e 2019 asambles war Bali Breizh. Laouen bras omp adkavout ac'hanoc'h, ur bloavezh mat a etan deoc'h, levenez, karante ha yec'hed mat dreist pep tra. Ar bloaz-mañ e kendalc'himp da dabutal asambles gant Mael Gwenneg a vo ganeomp tuchantik. Evit poent emaon-me gant Yann-Herle Gourves ha Telomel. Mont a ra? Bloavezh mat deoc'h holl. Bloavezh mat. Me ya. Penaos eo bet ar gouelioù? Skuizhus! Mat! Prest da stagañ ganti memestra? Ya, just. Bon, degemeret e vo diouzhtu hor c'houviad neuze. Goude bezañ bet rener ar gevrenn geltiek e Roazhon ha gouestlet ul lodenn vat eus e amzer d'ar brezhoneg, emañ Lukian Kergoat hiziv an deiz o chom e Lokorn. Daoust dezhañ bezañ war e leve e chom karget mat e implij amzer. E fin an abadenn e yimp da heul Yann Herle hag a zo deuet a-benn da gaout sekred kegin ar c'houskous digant Latifa, peadra da zigeriñ hor c'halonoù e penn-kentañ ar bloaz e-giz-se. Gwellañ couscous em eus bet evet. Gwir. Deuet eo Lukian Kergoat da adkavout ac'hanomp ouzh taol Bali Breizh. Degemer mat, Lukian, ha bloavezh mat. Degemer mat, Goulven, aet ar bloaz kozh ni-hen. Setu. Bloavezh mat 2019. Petra a c'heller retiñ deoc'h? N'ouzon ket. Ah. A bep seurt, hein? Ya. Bloavezh matre, gwelloc'h c'hoazh evit hini zo echuet. Hein? Ya, ya, michañs, ya. Ur bloavezh a-bouez e vo, hein, 2019, an dra-se vo kaoz ganeomp tuchantik. Evit ar poent e vo kroget an abadenn gant ar pezh a vez kavet diwar ho penn war ar rouedad. Kalz traoù a zo ganeoc'h? Ma road er glas peus kavet sur. Yann Herle a zo bet o furchal evidomp ha Wikipedet hor bet gantañ. Sellomp. Wiki, wiki, Wikipedet. Lukian Kergoat, ur mestr-prezegenner e a vo ganeomp war hor plato. Unan leun a vuhez, a fent, ha teod lemm ken e vo diaes-troc'hañ ar gaoz dezhañ a-dra-sur. Re gre ma trec'he a greñhen re re serzh. Brezhoneger a-vihanik en deus an den desket ar yezh war barlenn e vamm-gozh. War e leve emañ Lukian bremañ, tremenet en eus e vuhez labour da dreuzkas e ouiziegezh. Gant e studierien e skol-veur Roazhon daou evel-just, ha gant neb a gar tañva ar yezh dre e levrennoù krennlavarioù pe gant ar mil ger brezhonek kentañ. Gouzout a ra c'hoari gant ar yezh ha gant ar gerioù, ha derc'hel a ra Lukian da rannañ gant ar memes startijenn plijadur zo da gaout. Penaos, penaos e ya bet ganeoc'h, Itron? Me, me zo, me zo e klask, me zo e klask bouchoù da brenañ. Bouchoù, bouchoù da brenañ, an Itron, me. Amañ, ar bouchoù a vez, a vez roet evit netra. Añfin, petra zo da vezañ gwiriet evel-just. Lukian, war ar skeudennoù ma paouez gwelet e weler peur peus atav a memes plijadur da zeskiñ traoù d'an dud. Ya, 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 memes plijadur atav. Daoust ya, deoc'h bezañ war ho leve. War leve e vez digouezh ganin mont d'ober pennad-kozh dit ma deon, ya. Hag o gentel bennak gant c'hoazh peogwir e talc'hont da d'ober gentel bennak e kreizenn stummañ Diwan a zo e, e Kemper, e Kelenn. Hag e, hag e Diwan e rit an traoù memes mod ivez, tammig mod one-man show gant fent ha startijenn. One-man show zo ket ma-unan emaon, setu dirak an dud, setu rankont c'hoari ma roll giz ma c'hellañ, ya. Ya, met santout a reer memestra ho peus plijadur d'ober an dra-se. Ya, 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 ya. A-wechoù neus plijet din atav, ya. Peger penn-a-benn ma buhez labour, peger bremañ labouran ket ken, ez ofisiel, hein, em eus, em eus kelennet deus a, a penn kentañ tout betek, betek en amzer vremañ. N'eo ket, n'eo ket tre pezh oan e soñj pa oan, pa oan mous peger a-viskoazh em eus soñjet e, e, e me greskol. Da gentañ 'moa c'hoant da vezañ kelenner skianchoù an natur. Ah. Hag me graet studioù, krog e studioù memes war an hent-se. Ha goude-se me soñj nann, nann. Bon, ko vont da, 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 da penaos e lafen da zibuskañ ognon penn-a-benn ma buhez, ma buhez evit analizañ an traoù gant ar mikroskop pe traoù sort-se. Setu troet war an istor war-lerc'h. Kelenner istor on bet. Mais bez zo kelennerien hag a zo bourredus spontus. C'hwi, n'eo ket tamm ebet an dra Hag ar startijenn fent. Ar re zo dirak a zo gouest da lâret, me diaes din. Mais kenderc'hel a plijout a ra deoc'h memestra kenderc'hel a rit da labourat e gwirionez. Daoust hag e c'heller bezañ war e leve pa vezer bet kelenner war ar brezhoneg e-giz-se a-hed e vuhez? Oh, forzh peseurt micher hein, a vez graet pa, pa, pa zigouez ar bezañ dizammet un tammig deus, deus a, a labour pemdez e kaver atao traoù all d'ober. Hein. Ya, ya, ya. Cheñch micher 'm eus graet un tammig memestra. Peger bremañ e vernomp mein. E tiharzon, Ya, setu. e troc'han kanet, e savan an doen, e pozan 8.000 metr glas, c'hoar velux, ha traoù giz, an dra ne ren ket a-raok. A vicher neve neuze. A vicher neve, ya. Mais ar pezh a zo brav, bas a vuhez, an dra deskiñ bemdez. Evel just, evel just. 2019 a vo ur bloavezh a-bouez evit Lokorn, c'hwi zo o chom e Lokorn, displegit deomp perak. Ah ya, ar bloaz-mañ a vo, e miz Gouere e vo an Drovini vras. Setu. Ha pèlerinaj e vez graet, hein, tro-dro da Mene, hein, war ar rojoù Sant Ronan, sant patron Lokorn. Perak e rit c'hwi an Droveni, Lukian? Perak an Droveni? Ya. Peogwir deus a vihan tout 'm eus bet graet an Droveni. An dud ya d'ober an Droveni p'o deus c'hoant da eur a blij dezho. Da sul 'm eus ket bet graet gwall alies, met war ar pemdez ya an dud d'ober a seurt pèlerinaj-se hag zo evel-just a-raok bezañ pèlerinaj kristen a zo un dra, ul lid veze graet gant er relijion gozh a oa. Se vo displeget, mais pep hini a rank ober an droveni ez-vev. Ah ya. Pegerendall e dreist-holl war ur chadenn e-giz homañ. N'en deus ket graet c'hoazh Ah bah, selaouit mat, Kement hini n'eus ket graet an droveni ne vev, rankout dont en dro war an douar, d'ober an dro un droveni a dammoù bihan, hed e arched bep bloaz. Pet kilometr a zo? Setu 12 kilometr a zo, doc'h da gontañ pegeit amzer poem da, Ya. da zont en-dro. Ah, Bon, Marteze ivez mar blamañ. On arrive betek Lokorn. Etre an drizeg hag an unvarnugenn a viz Gouere, Gouere. emgav e Lokorn. Ya. Hein, Emgav e gwelloc'h Lokorn. e-giz-se. Emaomp bremañ vont da selaou un nebeud titouroù bet aozet deomp gant Yoann Denez evit kompren gwelloc'h neuze petra eo troveni vras Lokorn. Bep c'hwec'h vloaz e miz Gouere e vez gwisket o dilhad sul gant miliadoù a dud evit mont betek Lokorn. Eno e vez aozet abaoe kantvedoù ur valeadenn hir a 12 kilometr an Droveni. Ul lid relijiel eo, unan eus ar re vrasañ e Breizh hag unan eus ar re goshañ en Europa. Sant Ronan eo a vez enoret amañ. Deuet e vefe Ronan da Vreizh eus Iwerzhon. Erruet e vefe e Leon a-raok diskenn betek Kerne en em staliañ e Koad an Neved. Ha betek reiñ e anv d'ur gêriadenn, Lok Ronan, Lec'h Ronan, e di. Un hengoun all a vez kavet tro-dro d'an Droveni. Aboe 1953 e vez aozet an devezh a-raok an dibunadeg un arvest a gont istor Sant Ronan. An aotrou Combot, war person Lokorn, 'neus graet ar jeu-scénic d'amber goût an droveni n'omp ket gouest d'ober fest bet. N'int re ziwezhat da gêr d'ober bet an dro an droveni. Setu hiziv o soñjet hor ar jeu-scénic evit ober fest a-raok an droveni. Ha 'no goulet gant Bernard de Parade skriv an tekst deus ar jeu. Kalz traoù zo d'ober evit ar jeu scénic. Ha kalz tud ivez. Ma bae zo 200 tud deus Lokorn, evit ober tout ar re zo c'hoari 'ba ar jeu, ar re zo penaos a les entrées, hag ar re zo service d'ordre ha tout an traoù zo muioc'h evit 200 memes. En azo an dra vat evit Lokorn. Seurt arvestoù a zegas un tammig gwenneien. Peadra evit mirout ha kempenn ar gêriadenn o sevel an dinaou-mañ en iliz da skouer. Met istor an droveni zo koshoc'h evit Sant Ronan, koshoc'h evit ar gristeniezh zoken. Bez eus troioù e-giz-se e pep lec'h e oa, gwechall e oa troioù e-giz-se, da skouer e bro ar Romaned pe bro ar Grekianed, hag en ur genveriañ ar pezh a vez kavet hiziv en Iwerzhon hag ar pezh a vez kavet e Breizh, da skouer, ez eo sklaer ez eus ar memes tra, ha d'am soñj ez e oa an droveni ur seurt tro evit evit an eost. Diskouezet en deus Donatien Laurent e oa an droveni, gwechall-gozh, ul lid kelt lusket gant an heol. O studiañ taol Coligny, un deiziadur kelt kavet e-kichen Lyon e fin an naontekvet kantved, eo bet komprenet e oa rannet ar bloaz e daou goulzad gant ar Gelted. Ar c'houlzad teñval eus miz Du betek miz Mae hag ar c'houlzad splann eus miz Mae betek miz Du. Ent an droveni a zo div lodenn dezhi ivez. An hanterenn gentañ a zo en draoñienn, teñval ha glip, an eil a bign etrezek an heol. Komprenet eo bet ivez penaos o doa ar Gelted ur sistem 12 miz par hag ampar. Ar bloavezhioù a oa strollet dre bemp evit heuliañ an heol ar gwellañ posupl. C'hwec'h pemp bloazad az ae d'ober ur c'hantved, da lârout eo e-pad ur c'hantved 30 vloaz ha n'eo ket kant. Ar sifroù-mañ a vez adkavet hiziv an deiz c'hoazh evel un testeni eus an amzer gozh. 12 arsav a zo en droveni vras hag aozet e vez bep c'hwec'h vloaz evel gouel Kelted gwechall. Setu pe vefe evit enoriñ Ronan pe spered ar Gelted, gouel a vo e Lokorn e miz Gouhere. Arzourien vrudet a vo pedet, Clarisse Lavanant ha Dan ar Braz d'ar Sadorn 13 ha Gwennin d'ar Sadorn 20. Setu Lukian gwelet hon eus ur pezh-c'hoari, un arvest zoken a vez savet evit an droveni. Tro peus bet da gemer perzh er pezh-c'hoari-se? Ah, me n'em eus ket c'hoariet, nann. Nann? Nann, n'on ket... non, va c'hoariva n'on ket bet re Oh troet bah morse, koulskoude, hein, Ouais. se zo ur sapre publik, arvesterien, c'hoari Sant Ronan, vije ket bet fall. Nann, nann, metre... Peger blij din sellet eus an dud da c'hoari, Ah, ya. meus kae gwelloc'h chom dirak da sellet. Ha gwelet vez ur bern tud gwisket e mod glazik aze. Dav eo lakaat ur chupenn mod glazik evit ober an droveni. Oh, evit ober an droveni, n'eo ket ret ma peus unan ur gouest da, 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 da viskañ. N'eo ket ur redi. Non, non, n'eo ket re. Me moa me me d'ober war-dro un utik peger zo sen penn-a-benn Setu. hen an droveni. Setu lec'h m'on chom, plas m'on chom, zo ur santez a zo stag deus al lec'h-se, santez Barba. Setu e-giz-se bep c'hwec'h vez din da vont da gerc'hat ar santez da, da iliz Lokorn, da lakaat anezhi 'barzh un utig 'vez dezhi war vord an hent. Da zigas anezhi du-mañ d'ar gêr da gousket, hein, bemnoz, hein, heureuzamant ne rooc'h ket. Hein. Setu an deiz war-lerc'h, e-giz-se, ni moarvat da gas anezhi en-dro di, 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 di loch-koad. Setu familhoù ar parrezioù a gemer perzh en droveni o deus ur sant e-giz-se da... Giz-se mast Ha Santez Barba zo unan deus an 12 arsav enier pe unan ouzhpenn? Petra? Unan deus an 12 arsav eo Santez Barba? Santez Barba n'eo ket tre, n'eo ket tre un arsav pe un arsav eus un tammig pelloc'h er Groaz Ru o 50 metr uheloc'h, hein, e-kichen un utilh all Sant Milio a zo aze, patron Plonevez-Porzay. Nemet un dra zo souezhus a-walc'h, c'hoarzhañ pelloc'h zo ur groaz all, kroaz Keben, a vaouez en deus bet afer da Sant Ronan, ha ni gave war e re e oaz etrezek e gwaz etrezek trezek Ronan, hein, ha ni oa kentoc'h a-du gant ar relijion gozh ha pa oa Ronan gant an hini nevez. Me, gant ma santez Barba, c'hoar arsav a-raok, en em gav un tammig gant ar memes seurt plac'h, nemet homañ n'oc'h choazet ar relijion vat. Ah, setu. Setu. Barba eo ni noa choazet ar gristeniezh hag an tad oa enep. Setu noa lakaet la anezhi, hein, setu. Barba zo bet, zo bet dihastet gant, gant an tad. Hag peogwir zo un tamm moraliezh memestra e kouezhet ar gurun war an tad, an tanfoeltr, ha distrujet an tad ken ma n'eus ket chomet bruzunenn bet eus outañ e-touesk ar boultrenn war an hent. Hag abalamour da se, peogwir e oa kouezhet al luc'hed war, war, war Santez Barba, eo bet lakaet da batronez Ar bomperien. Ar bomperien ha kement tra a, a, vez, a vez kaoz deus, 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 deus strak pe, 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 pe tan. Tan. Hein. Kalz mengleuzioù oa patronez ar vengleuzierien ivez. Mengleuzioù oa tro-dro da Lokorn, gant an dra e kaet Santez Barba n'eo ket ur wech, met div wech war an hent. Ha kement hini, kement baleer a zo a vez goulennet digantañ leskel ur gwenneg bennak. Lod a laosk, lod ne reont ket. Hein. Lod ne chom netra ken ba zo chaket pa vez digouezhet dirak ma utig, setu evit merc'h bras. Mais laosk a reont memes tra. Hein. Hag, hag an drol a zo, he, pa vez daspunet a zantez ganin evit an noz, e vez laosket memes tra plat Ah, da ya. an utig, Ya. ha be mintin e kavan mondi da zastum. Ya, ya. Lod a Peger ra lod ar ra an valeadenn deus droveni noz. va greiz an noz. Ya, ya. Hag N'eus eur ebet evit ober. N'eus ket met daou, daou div brosesien gristen a vez da sul. Met en diwezh d'an dra-se a c'hell an den ober an dra d'an eur ma n'eus c'hoant. Setu. Hervez e rank ar merc'hed mont da azezañ war ar gazeg wenn ivez. Setu. Ah. Petra an afer-se c'hoazh? Ba Ya, ya. war menez eus ivez o gazeg ven, ya, ya, ma peus c'hoant... ya, sikour a rae a-wechoù da, da gaout bugale. Setu, ya. Andrea, sikour. hein. Ouais. Ya, Ah bah sûr. Ouzhpenn André, Bep seurt. rank ober- Ya, bep seurt mod a zo, hein. Setu, bon. Emañ bremañ o vont d'ober un troc'h. Ha selaou un tamm sonerezh, Ah mais ya. Mais Puis, bon, daou vin lanteg a zo bloavezh an droveni ba Lokorn. Setu. Met 2019 a zo ivez bloavezh bagad Kemper Hop, hop, hop. hag a zo o vont da lidañ dek vloaz ha tri-ugent ar bagad hag e vo ur bern darvoudoù, ur veaj e New York, ur bladenn nevez, ur grouidigezh nevez gant Red Cardell ha sellomp diouzhtu evit ar blijadur Red Cardell ha bagad Kemper gant Fez Rock enrollet en, e Galiza. Ken diouzhtu. Les conserves se cabossent, les casques des piletos, c'est la fête foraine, c'est la fête au village, c'est la fête foraine, c'est la fête au village. Les enfants sont-ils sages Le poète est-il là Que voit-il au passage Qui ne s'explique pas C'est la fête foraine, c'est la fête au village, c'est la fête foraine, c'est la fête au village, ouais Un amas de cocagne, comme un air de castagne, s'observer, comparer, apprendre à se juger, puis se laisser aller dans les pommes du berger Guitares sont gitanes, à l'arrière des caravanes, sous le champ de bataille, comme un tas de ferraille. C'est la fête foraine, c'est la fête au village, c'est la fête foraine, c'est la fête au village. On a dit de pardon, fait chanter les rayons, des vélos des champions, sur le gris du goudron. C'est la fête foraine, c'est la fête au village, c'est la fête foraine, c'est la fête au village. Les soquettes sont blanches, les conscrits en soldats. Regardez s'amuser le palais sur la planche qui se laissait aller dans le rythme de la danse. Ukrainians, marchez from Kiev to Dobrashe! Kian lod a verz in breton a drugaret un arzour vel Alan Stivell, vel an Trian, pe me oa. C'hwi e gant al levr kentelioù brezhoneg ur bet skoet, un deiz bennak. Ya. Ba brezhoneg ar vihan e gant, c'était meus ket bet da, da zeskiñ brezhoneg dre al leurioù. Nemet an devezh, an dra e oa an eilvet klas, oan, soñj din. E oan em gaet ti al leurioù kozh e Kemper da, da bren al leurioù giz ma ren bep yaou, pe gant ar yaou, da mare-se vize ket skol. Hag en em gaet dirak al levr Cours élémentaire de breton gant Roparz Hemon. Ha me da sellet eus outañ, nevez embannet e oa, bloaz a-raok, a soñj din, setu me soñj, ah, embannet e c'hoazh leurioù da zeskiñ brezhoneg. Setu Ne oar ket evit ijinañ an dra-se? Petra? Ne oar ket evit ijinañ an dra-se. Ben, soñje ket din, nann, gouderen e oa, e oa, oa leurioù brezhoneg, e oa bet skrivet brezhoneg, pe du ma valot, hein, ma zad voe lenn brezhoneg, ha, ha bas ar c'hrignol e oa, ar re zo bet lakaet bas ar c'hrignol tout al leurioù-se, e, e oa leurioù brezhoneg. Gouderen veze skrivet brezhoneg. Nemet soñje ket din e oa veze dalc'het da skrivañ hag e oa, oa c'hoazh tu da zeskiñ, leurioù da zeskiñ. Setu graet ma soñj ganin diouzhtu, ret din prenañ al levr-se nemet oa ket oa, oa ket moni ganin ken evit prenañ al levr. Setu ma soñj ba zun a zeu e, e teuin en-dro da brenañ anezhañ. Pezh peus graet? Ar giz-se 'moa graet. Fin a zun oan aet ar gêr, hein, peogwir oan e pension e Kemper, e Likez. Aet ar gêr, bet daou wenneg en-dro evit dont da skol d'ar Sul da noz. Ha kement a vall war warnon da gaout al levr, ma 'mañ ket gotoet ar Yaou. Pa oa bañsionidi a ye da studi, an dud 'oant ket a choment ket e likez a ye d'ar gêr. Setu echu ar c'hentelioù, me 'oa aet asambles gant ar vandennad tud diavaez a ye d'ar gêr. En er-maez eus al likez e-giz-se, ha d'al lun da noz 'oan aet diouzhtu da brenañ da brenañ al levr. War-lerc'h 'mo ranket evel-just n'eo ket 'n em skoachañ met kemer kaout an hent mat evit dont dre a-dreñv ar skol, paseal dre di a glañvdiourez da c'houlenn ur c'hached aspirin, ha peogwir 'moa paket o benn, penn sur, un hent e-giz-se. Setu 'oan degouezhet 'oan degouezhet er studi en ur lavaret 'oan bet o kerc'hat ur c'hached aspirin, pezh 'oa pezh 'oa wirionez. Alies, Lukian, e vez enebet ar brezhoneg komzet gant ar brezhoneg lennegel, giz ma vez lâret. Peseurt sell ho peus c'hwi war an dra-se peogwir oc'h bet desavet e brezhoneg? Ah brezhoneg skrivet, brezhoneg komzet, brezhoneg kanet. Ya. Kement yezh a zo a zo bev a ya en-dro war penaos e lârfen liveoù disheñvel. Du-mañ 'm eus bet gwelet leurioù a-viskoazh, leurioù brezhonek. Setu voe veze skrivet. Ha brezhoneg a oa skrivet e-barzh 'oa ket 'oa ket dres giz ma lâran. Brezhonegoù disheñvel voe ne oa. Peogwir e oa Ma zad a ya a-wechoù da welet mignoned a oant ket o chom tre e-kichen. Dre ma oa bet e Pemp bloaz en Alamagn, prizoniad, gant Bretoned all, ha brezhonegerien al lodenn vrasañ anezho. Pa yae da welet e vignoned da Leon, da Dreger pe da Rowened, 'oa ket 'oa ket tamm bet ar memes brezhoneg. Evidon 'oa ket tamm bet. Ha ma zad a gaoze ganto holl. Ha kompren a rae. Ha kompren a raent. Pad pemp bloaz 'oan bet asambles. Setu desket o doa reizhañ o brezhoneg, kaozeal un tammig ledanoc'h, hein, kemer muioc'h a amzer da zispakañ, da, zis, da zistripañ, da zistilhañ an traoù evit bezañ komprenet, komprenet mat. Ha padal, er gêr, tigouezhet eo giz ar re all, krennañ an tammig e, e gozh pa, oa, pa, pa ne oa ket dav bezañ komprenet en, en tu all da, en tu all da vourc'h. A-benn ar fin e memes brezhoneg. Just. Labouret ho peus kalz ivez, Lukian, war al lec'hanvadurezh. Hiziv an deiz e vez graet war-dro an anvioù-lec'h hag ar panellerezh gant Ofis publik ar brezhoneg. Bet e oa Yoann Denez da welet anezho e Karaez. Abaoe 30 vloaz e vez gwelet muioc'h-muiañ a banelloù divyezhek e Breizh. Panelloù hent war bord an heñchoù evel-just, met n'eo ket tout. Al labour a ya pelloc'h evit se. Panelloù evit diskouez labourioù, ur cheñchamant hent pe un dachenn kenweturiñ, ar panelloù-se a zo da dreiñ ivez. E burevioù Ofis publik ar brezhoneg e Karaez emañ staliet ar servij e karg eus ar panellerezh, Hervé Gwegen a zo e penn ar servij Glad ar yezh. Pezh a reomp eo ba, studial an anvioù-lec'h evit ma vo implijet anezho en o stumm reizh er panellerezh da-heul quoi. Neuze evit ober al labour studi-se zo sort hentenn labour ma karez hag a zo klask goût penaos e vez lâret an anvioù-lec'h gant an dud zo o chom lec'h-mañ an anv just a-walc'h da studial. Evit se e vez goulennet digant ar vrezhonegerien a-vihanik peseurt mod e lâront An anv anv en brezhoneg, en doare naturel e-kerzh ur hoc'h-gozh e brezhoneg. Peurvuiañ e vez degemeret ur goulenn troidigezh gant ar servij o tont eus un ensavadur bublik pe brevez. Evit pezh a sell eus an anvioù-lec'h, ouzhpenn komz gant tud ar vro e ret ivez furchal en istor gant diell lec'hioù kozh. Ul labour plijus ha fetis hervez Paul Kervarc'heg. Eviton doare plijus-tre da vont pelloc'h gant ar yezh, deskiñ traoù all, gwelet traoù all hag gwelet ivez disoc'h al labour peogwir e vez gwelet abred a-walc'h benn ar fin disoc'h al labour pa vez labouret war war panelloù petra mod-se e vez gwelet un nebeud mizioù war-lerc'h disoc'h al labour war bord an hent pe er savadurioù. Ha n'eo ket prest da echuiñ. Hervez ur sondadeg graet nevez zo e oa du an tri c'hard eus ar Vretoned evit ma vefe divyezhek ar panelloù-hent er vro. Lukian, hervez ar sondadeg diwezhañ, an tri c'hard eus ar Vretoned a zo a-du da welet brezhoneg war ar panelloù. Met padal ar frammoù publik a seblant bezañ lentikoc'h un tammig war an dachenn-se. Perak 'ta, d'ho soñj? Ya, ba n'eo ket deuet an traoù en un taol. Hein. Na deus tu a servijoù publik, na, de, nag e penn ar Vretoned. Ha panelloù kentañ bet skrivet brezhoneg pe warno, pe kentoc'h panelloù skrivet reizh ar brezhoneg warno, he gant Kolzar eo bet graet an dra er bloavezhioù 70. Stourm ar brezhoneg. Bevañ skol an Emsav da gentañ, stourm ar brezhoneg war-lerc'h, hag a c'houlenne kaout brezhoneg war ar panelloù, Ha peger veze nac'het zo bet klasket ma trahe diskouez dezho penaos oa tu d'ober. Setu, savet va memes traoù da stagañ, lijerennoù da stagañ, hein, evit lakaat e brezhoneg un dra ne oa ket skrivet reizh. Goude-se, he cheñchet un tammig an traoù er bloavezhioù 80. A-raok oa ket tu da gaout panelloù divyezhek peogwir oa enep al lezenn. Soñj 'm eus deus a bloavezh 75, ya, e Kastell-Paol, maer Kastell-Paol, peogwir oa bet aozet ur gouel, gouel ar brezhoneg e Kastell, 'noa graet, oa deuet da soñj dezhañ skrivañ ar brezhoneg dindan ar galleg, Saint-Paul de Léon, Kastell-Paol. Setu ar panelloù war Brest, lakaet e oa bet gazetennerien da zont da dennañ poltriji evit ma vefe diskouezet petra oa da vezañ graet da Sadorn vintin, ha da Sadorn vintin ne oa bet netra. Peger e oa bet ul lizher gant ar prefed o tigas da soñj d'ar maer e oa bord an hent d'ar Stad ha n'eo ket d'ar gomun. Setu, deuet eo bord an henchoù da vezañ d'ar c'humunioù ha d'an departamanchoù gant al lezennoù war an digreizennañ al lezennoù Defer a bloavezhioù 80. Ha diwar an neuze zo bet n'eus gallet an departamanchoù hag ar c'humunioù lakaet war vord an hent anv ar gêriadenn e brezhoneg ivez. E departamant Penn-ar-Bed eo Jean-Yves Kozan en deus lañset an traoù, e departamant Aodoù-an-Arvor e kentoc'h servijoù an henchoù zo en em lakaet d'ober al labour ivez. Ha bremañ he deuet da vezañ un dra a vez kavet e pep lec'h. Voa ken met ur rummad henchoù, voa ket tu da gaout brezhoneg warnañ c'hoazh an henchoù a oa chomet da stad, an henchoù stizh. Hag abaoe abalamour e vez gwelet un nebeud. Mont a ra an traoù war-raok. Daoust ma ne, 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 n'eo ket ken meus aon e term un tammig a servijoù d'ober al labour. Kendalc'het e vo da gomz eus lec'h anvadurezh gant Mael Gwenneg hag e gronikenn Tabuton. Bloavezh mat. Bloavezh mat, Didier. Bloavezh mat. Bloavezh mat, Lukian. Ha marteze vo c'hoarzhet un tamm. Allez. Ah. Gant gallekadurioù an anvioù-lec'h, peogwir anvioù-lec'h Breizh a zo bet lakaet en ur galleg flour sañset, hag a-wechoù ez eus tu kavout skouerioù saourus giz ma 'm eus bet kavet e-barzh levr Divi Kervella war anvioù-lec'h Breizh, skrivet e galleg. Da skouer, bon, unan a roan d'ur diouzhtu, La ville aux traîtres, ur soñj ho peus? Non? Kerotret, da lâret eo, anv ur familh a oa o chom aze. Bon, allez, dur da gavout bremañ. Ma lâran deoc'h croissant chaud, e galleg, hein. Croissant chaud skrivet, hein. Lukian? Croissant zo evit he ar mod ma he bet gallekaet ar ger croissant. Setu, croissant chou, e-giz ma vez gwelet amañ, marteze war ar skramm, croissant chou zo deuet da vezañ croissant chaud. Skrivet en gwir unan all, farsusoc'h c'hoazh, Cendrillon. Piv ar gontadennoù evit evit ar vugale? Ya, Ludennig. Cendrillon, ya. Sandrine. Ah, Zan, ah ya. Cendrillon. Beskrivet Cendrillon. Bon, diboen nebeut amzer memes tra vez klasket lakaat brezhoneg reizh war ar panelioù e lec'h ma 'z eus tu. Ze, che zo zaet zo ken e Landrevarzeg er bloavezhioù 2010 diwar labour Daniel Kernalegenn oa bet dibabet hadskrivañ anvioù ar panelioù evit ma vefe e brezhoneg. Reizh peso ba zo bet savet klemm, sinadegoù zo bet hag a-benn ar fin zo bet lâret an dud o doa ar gwir lakaat ar pezh o deus c'hoant. Setu graet an afer. Petra soñjit-c'hwi, Lukian, deus dija da gentañ ar gallekadurioù mezhus a c'haller gwelet war ar panelioù wech an amzer ba Breizh? Bon, daou dra a zo. Pa zo anvioù brezhoneg, A orin brezhoneg emaint evel-just da vezañ dalc'het war ar panelloù ha skrivet reizh hervez reolennoù ar brezhoneg. A-hend-all, ranker goût ivez he deut ar galleg e-giz yezh melestradurezh Breizh abred. Dukelezh Breizh a oa ar galleg e yezh ofisiel. Fonksionerien an dukelezh a rae gant ar galleg ivez. Setu Deut zo hanoioù, hanoioù gallek e-giz-se, ha bell zo tre, ha re zo testennoù istorel ivez. Pa vez kavet Le Plessis, peurvuiañ e vez un anv brezhonek e-kichen, ar Genkiz. Ar Genkiz. Setu, 'vit hanoioù a seurt-se, e soñj din eo daou, an daou anv a rank bezañ dalc'het. Rak an daou a zo un testeni deus un istor. Istor ar galleg e Breizh-Izel hag istor ar brezhoneg implijet gant an dud. Mais ma eus panelloù gant, gant La, galleg La Boissière a, a vugit, pe a vuzit, a veuzit, diwar ul lec'h ma vez beuz. Mais ma vez skrivet fall e ret reizhañ. Peget. Setu, pa vez skrivet fall, ya, met pa 'z eus daou anv disheñvel, unan barzh pep yezh, e, e an daou zo da, zo da vezañ da vezañ da vezañ dalc'het. Bon, Saint-Paul-de-Léon a zo Saint-Paul-de-Léon, ba pell zo. Yeah. Soñj ket din e vo skarzhet Saint-Paul-de-Léon evit lakaat Kastell-Paol en e blas, quoi, lavaret. Hag a-wechoù, ur ger gallek e-giz Montrolus, Morlaix. An daou zo tont eus ar galleg, hein, Monte Relaxo. Ur ger latin eo. Al latin graet gantañ e dreuz dre ar galleg, hag en deus roet Morlaix, hag ar ger latin graet gantañ e dreuz dre ar brezhoneg, Montrolus. Hag ar panelloù zo skrivet e brezhoneg fall e ret skrivañ e brezhoneg reizh, ya pe get? Ya, evel-just, pep yezh a skriv hervez e reolennoù. Re ar brezhoneg n'int ket re ar galleg. Labour a chom c'hoazh, met mont a ra war-raok. Oh ya. Trugarez Maël, kennerzh Keno. Keno. Lukian, daoust hag perak eo ken kizidik an dud deus ar mod da skrivañ ar, pane, ar panelloù e brezhoneg? Ah, peger he ar panelloù zo un tammig zo banniel. Da zo giz un anv familh. E de lâret an dud cheñch ar mod da skrivañ o anv familh. Ya. Felloù ket eo, hein, tammig giz, giz un de an anv zo bet roet deoc'h abaoe a-viskoazh. Setu, pa eo boazet an dud da welet ar banniel-se war bord an hent, mont da lâret dezho e vo skrivet ti, TI ha n'eo ket TY. Pedagogiezh a rank ober, dav eo ober pedagogiezh da vat. Rankañ displegañ. Daoust hag e plijfe deoc'h ober... Displegañ, lavaret ez eus skriturioù zo a-gozh, giz Le Roy a veze skrivet R-O-Y gwechall-gozh, e galleg, bremañ skrivañ gant un i ivez. Ha brezhoneg n'eus bet ivez lizherennoù zo bet graet ganto gwechall, hag bremañ zo reolennoù nevez. Daoust hag e plijfe deoc'h, Lukian, ober politikerezh? Ober politikerezh? Ya. Meus ket bet graet politikerezh da vat morse, nann. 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 N'eo ket un dra bennak a blijfe deoc'h ober? Ya, bet meus pa oan yaouank, meus bet graet tammig memes tra, hein. On bet memes 'barzh ur strollad politikel a oa an UDB, hein, pa oan yaouank. Met n'on ket chom ur re ball, pas gwall ball atao. Nann, me soñj din dre dre Doareoù all, ya setu, doareoù all a zo d'ober. E vez kaset an dorzh war-raok. Peogwir evit ober politikerezh eo dav bezañ en e jeu dirak ar c'hamera, ha c'hwi a zo en ho jeu dirak ar c'hamera, bet omp o furchal e-barzh dielloù an ti, Lukian, ha kavet hon eus a bep seurt. Respontet ho peus da c'houlennoù diwar-benn diwar-benn ho yec'hed, diwar-benn marc'had Nedeleg Lokorn, diwar-benn ar brezhoneg evel-just, diwar-benn a bep seurt traoù. Sellit mat. Da skouer, en un darempredoù ofisiel lakaomp gant ar velestradurezh kreiz e Moskou, m'emañ o chom 'barzh Bro-Armenia pe 'barzh ar C'hurdistan, skrivañ o lizher e yezh ar vro, n'eo ket ret skrivañ e rusianeg. Bon, torret ho troad, Lukian. Torret n'eo ket, nann, geuilhet hepken. Ur bravarchadenn em eus graet war bord riblenn-straed hag Tapet 'm eus ul lamm e-giz-se. Mankout a ra da'm soñj traoù a faltazi, tenn a lakaomp d'un istor, romañchoù istorel n'eus ket. Plijout a ra da vugale mont pe en amzer dremenet pe en amzer da zont, pe romañchoù skiant-faltazi, an den war al loar ar bloavezh 2010. E-pad pell ar studioù keltiek a zo bet troet war an amzer dremenet. Ha gant Per Denez, da'm soñj, int bet lakaet da sellet eus an amzer da zont. Diaes eo lâret e vije ho paotr Kemper e-giz ma zo deus ho paotr ho paotr Kong pe ho paotr Douarnenez pe ho plac'h Douarnenez peogwir diouzh a ouzon ar c'hwi deus Douarnenez. Ah, deus Plugunou un tammig. Ya, setu. Emañ vont da zeskiñ da re dioù amañ traoù ha ne gavont ket lec'h all. Danvez nevez a-giz paremiologiezh, n'ouze ket petra eo, neuze emañ vont da lavaret deoc'h, pa lâret ho logodenn n'eus nemet un toull 'vez paket buan. Setu. Erc'h a draoñ ha glav a viz, gwashañ amzer a welis, a lâr hen lavaras. Giz ma welet, aze zo laredoù. Laredoù zo giz orin eno, hein, hag ziougan deoc'h un tamm en amzer a zo de vezañ. Pa dreuz al Lokorn, war greiz a, n'eo ket war greiz an noz, met pa vez an noz o tont, e weler giz ma vije un den nevez o sevel war Lokorn. Bet 'maomp o vont etrezek ur bed ma n'eo ket ken div yezh matrese komzoù an dud, met teir. Hag a-benn neuze, evel-just, ar brezhoneg n'eus kalz muioc'h c'hoazh e blas 'barzh an doare-se da vont en-dro. Soñj ho poa deus ar skeudennoù-se, Lukian? Oh, deus al lodenn vrasañ n'em eus ket. Laval. Gant pere oc'h bet souezhet? Gant oh, a skeudenn gentañ n'emañ ket soñj tamm bet ken pelec'h e oa. Komz eus an ex-URSS ae Non, netra. Daoust hag-eñ eo bet kavet e blas gant ar brezhoneg er gevredigezh evel ma lavarit e fin ar skeudennoù hon eus, hon eus gwelet ae? Kavet e blas. Klask a raer, ah, kaout e blas. Daoust ma talc'her atao da enebiñ, peger n'eo ket aes digoriñ skolioù nevez, n'eo ket aes roiñ tro d'ar re 'neus c'hoant da gaout kentelioù, da gaout kentelioù. Aze zo atao an enebiezh, met n'eo ket ken kre ken deus perzh ar Stad hag e sperejoù ar Vretoned zo un dra bennak zo cheñchet ivez. Pa oan yaouank, ar brezhoneg ne n'oa ket a oa kalz kreñvoc'h peogwir a oa kalz muioc'h a dud a gaoze brezhoneg. Nemet war an diskar e oa an dileziezh war bep a familhoù un tammig war-lerc'h ma on ganet me, en em lakaet eo an dud da zeskiñ galleg d'o bugale e-lec'h deskiñ brezhoneg dezho. Bet oa merk a bed kozh, bet kozh a Ar c'hoefoù a oa bet laosket gant ar merc'hed nebeut bloavezhioù a-raok, ha brezhoneg laoskel war-lerc'h, hag ur seurt skeudenn a vodernelezh a oa war spered an dud, hag ar brezhoneg n'oa ket plas ebet aze. Hag 20 vloaz war-lerc'h, neuze, matrehe abalamour oa bet eus an dilez-se, n'eus bet c'hoant ar Vretoned da adgwriennañ en-dro, da adpak en-dro, hag ar bloavezhioù 70 zo bet ar c'hontrol, ur seurt revival, hein, sonerezh da gentañ, met met an traoù all, ha diwar an dra-se bet tapet al lañs da, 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 gant ar yezh en-dro. Hag en ur welet bugale en-dro o c'hoari brezhoneg e porzh ar skolioù, da'm soñj, Yann Vreizhad dre vras, 'neus cheñchet un tammig e sell war ar, war ar yezh. Peger diwar an dra 'neus soñjet, ba neuze ma zo bugale a gomz brezhoneg, zo c'hoazh un amzer da zont. Gwell a ret? Ya, ya. Klevet oc'h bet ivez o komz diwar-benn krennlavarioù. Ya. Ha lârit, pet ho peus dassumet betek Oh, krennlavarioù, n'ouzon ket. N'on ket evit lavaret deoc'h peger me zo deuet un tammig re abred war an douar. Ah. A-raok na vefe deuet an teknik, an teknikoù a zo bremañ evit dastum ha renkañ an traoù. Bremañ gant an urzhiataer eo plantet tout pezh bez dastumet e-barzh hag ur munut en ur munut e renket oc'h pep tra. Me zo ur bloaz ganin, netra ken evit renkañ afichennoù 'moa savet. Ur bloaz. N'eus graet ket an dra-se. 6 000 fichenn ha 30 a zo. Met daoust hag-eñ emaoc'h o vont da embann eo DPZ? Ya, pa vin ket gouest da labourat mod all ken. Ah. Gant o soñj an dra zo labour evit un den mac'hagnet da vat hag pa vez war o grad ruilh sur tre traoù e-giz-se vin gouest d'ober c'hoazh. Aze eus leurioù bihan a zo evit kavout un nebeud anezho. Ah, ya, ar wech dre var e vez goulet ganin embann Ya, setu. Evit ober plijadur da dud embann al leurioù bihan, ya. Mais danvez ho peus, e-leizh. Ba chom a ra, ya, peogwir emañ ar fichennoù zo 'barzh an armel, ya. Pehini a blij deoc'h ar muiañ? Ah. Ha e-unan pe zaou? Ha, ba da'm soñj eo a bep liv marc'h-mat, a bep bro tud vat. Mat. Diskouez ez zo madelezh e pep lec'h, hein, karante e pep bro. Pa vez klevet wechoù lod o pismigañ an dud abalamour da liv o c'hroc'hen peotramant da liv o blev pe o daoulagad n'ouzon ket me, seurt krennlavar a lak an traoù en o flas. Mat. Hirio, Lukian, e rit war-dro ho tañvadezed, ho maout hag ho ruskennoù. Lod ho poa kollet warlene ha n'oc'h ket an hini nemetañ. Bet e oa Yoann Denez o klask gouzout hiroc'h gant gwenanourien ar vro. Ur bloavezh spontus eo bet 2018 evit ar gwenan. Warlene, e Breizh hag e Frañs a-bezh, e marved ouzhpenn 30% eus ar gwenan e-kerzh ar goañv. Gwenanerien zo o deus kollet betek 80%. 20 mil ruskenn a zo marvet e-doug ur bloaz. Ganet zo ur stourm e Breizh da vare an nevez-hañv. Gwenanerien a ziviz manifestiñ. Ur charreadeg a vez aozet ganto evit treuziñ Breizh adal ar Faoued betek Roazhon. Evito e sklaer an traoù. Al louzoù chimik implijet gant al labour-douar a zistruj o micher. Jean-Daniel Bourdonnay a sav gwenan e-kreiz Breizh. E ruskennoù a zo bet taget evel e pep lec'h. Lod a lâr peseurt mod eo ar gwenanourien ne raent ket ar pezh a vankfe hor evit evit ober war-dro ar gwenan an doare mat quoi. Met ar pezh n'eo ket gwir tamm ebet peogwir hervez ar peseurt mod ar stumm gwenanour 'vez e vez memes disoc'hoù se eo sklaer eo ar pezh ne cheñchet n'eo ket ar gwenanour met an tro-dro quoi. Neuze daoust ma vez graet mat an traoù 'vel zo dleet 'vez kolioù bras 'barzh ar 'barzh ar ruskennoù hag se n'eo ket posupl evit bevañ deus hor enfin deus hor vicher-se quoi. Frouezhus e seblant bezañ stourm ar gwenanerien. Ar Stad a ginnig tri milion euro evit sikour. Pezh zo n'eo ket kalz tra evit gwir. Ur c'holl 400 euro a zo dre ruskenn zistrujet ha kollet zo bet 20 000, aes ar jedadenn. Kudennoù all a sav ouzhpenn. José Nadan, gwenaner er Faoued, a oa e penn ar stourm. Founnus-tre a lardais a vefe sikour ar gwenanerien gant ar rannvro ha pezh zo bet graet ivez diouzhtu. Met gant ar Stad zo bet kalz stertoc'h an traoù hag An argant a zo ret a vo ret gant ar Stad da 3 milion euro evit tout ar bro all. Graet eo da lec'h manifestadegoù a zo bet graet gant ar Vretoned ha par fin 'vo ket netra evit ar Vretoned peogwir n'eus ket bet emglev etre ar Stad hag ar rannvro evit lâret peseurt mod e vo ret an argant-se d'ar gevnanerien quoi. Da vare an diskar-amzer o deus adstaget ar wenanerien gant ar stourm. E Karaez o deus dibunet e miz Here evit difenn o micher kement hag an amprevaned mil bouezus desavet ganto. Lukian, a-viskoazh ho peus bet c'hoant sevel gwenan e-giz-se pe sevel chatal? N'eo ket ar re a oa gwenan a oa d'ur yon din a oa e chom er gêr lec'h m'emaomp bremañ. Setu chomet e oa war e lerc'h div ruskenn peogwir koloenn a veze lâret gwechall met neuze e vezent graet e kolo e plouz hein, bremañ hein koad setu div ruskenn am boa bet e-giz-se ha diwar an dra-se 'm eus dalc'het goude-se d'ober war-dro. Desket ma skiant diwar gwenan kentoc'h diwar ma c'houst hein. Hag a-wechoù zoken diwar ma c'houst peogwir on bet ur wech on bet ret kas ac'hanon d'an ospital. Den a van bet flemmet gant n'ouzon ket pet. Aet un tammig re dost gant ma zraktor deus ar ruskennoù da droc'hañ ar geot war tro-dro. Setu michañs n'oa ket plijet dezho. Hag en emañ fall e oan un desus sur-tre. Pa, pa, vez, pa vez un devezh arne arabat tostaat. Hein. Non, non, non. Ha pet ruskenn ho poa? Bremañ, ar bloaz-mañ em boa penn-kentañ bloaz war c'hwec'h ha bremañ chom div ganin. Kollet ho peus pet a ruskenn? Kollet em eus div lodenn war deir deus ma ruskennoù ar bloaz-mañ. Ar bloaz-mañ eo zo bet un bloavezh spontus. Ar bloavezhioù all 'm eus ket bet kollet koulz lavaret morse ken met an pe ziv. Ha petra zo c'hoarvezet ar bloaz-mañ neuze? Perak n'ouzon ket, hein, tout kement hini a zo a ra war-dro a glask goût perak. Daoust hag-eñ eo abalamour zo gwespet hanvet dont deus en Azia, gwespet Azia, yeah. soñj ket din peogwir n'eus ket muioc'h abalamour a wespet Azia evit na oa ar bloavezhioù a-raok. Hag unan 'm eus aon a zeu a-benn d'en em zifenn deus a gwesped Azia bremañ. A-wechoù en em lak un vandennad aze evit kas kas anezho kuit pa un dra 'm eus bet gellet tro-dro da Meruskenno. Nann, bez zo mod all a produoù vez implijet evit tretiñ sur a-walc'h ivez. Hag kozh e oa e vefe ket bet droad ken da implij ar glifosat, ma tra lod noa Chom kalz bidonioù ganto, bidonsadoù, sed deus soñjet, ba, kement a gober, ni zo vont da risañ ar pezh a chom ganeomp, n'ouzon ket, n'on ket evit lâret deoc'h, war, an holl zo war glask. Seizh dañvadez ho peus ivez hag ur maout, se ivez? C'hwec'h dañvadez. C'hwec'h dañvadez. Ya, c'hwec'h dañvadez hag ur maout, ya. Daoust hag-eñ eo mat ar c'hempouez-se? Ya, ba, ya, ba betek ket, a rank goulenn digant ar maout. Hein. Ar maout a vez ret gant ar dañvadez. Hemañ zo vont war e 19 vloaz, setu n'eo ket yaouank ken. Hein. Ah bah non. O mervel a rae diwar an taol kalon, sur-tre, pa vez gwelet dic'hanalet o tont en-dro d'ar c'hraou, e soñj ar matrehe n'eo ket mat din derc'hel c'hoar dañvadez. Ya, setu, ya. Mais an dañvadez 'm eus kollet abalamour ivez. Hein. Hag un oan ivez, louarn zo eus skrapet din un oan, peogwir pa vez nevez ganet un oan, E vez a vamm, an dañvadez, vez ket, vez ket gwall, n'eus ket kalz sterdijenn evit divenn en hibien, setu profit a ra al louarn hein, da, da, evit dont da, da, da bakat. An 'meus kollet e-giz-se, ha mod all 'meus kollet an dañvadez o vamm memes mod, hag en oa bet an bihan un nebeud devezhioù a-raok, setu e bet ret din ober an tad mager. Ai. Reiñ ar chukenn d'an hini bihan 'pad bep teir eur, hein, da gentañ. Hag goude-se, 'pad daou wech memes tra, 'meus graet war e dro. Ya, an dra-se a c'houlenn amzer, kalz amzer benn ar fin. Ya, oh, buan a-walc'h memes tra, n'eo ket bet dizonet, met n'oa trawalc'h gant ur chukennad vat deus ar mintin hag un all deus an noz. Bez zo peus c'hwec'h devezh arat ivez. C'hwec'h devezh arat, du zo, ya. Ya, ya. Ha petra vez graet gant kement a zo? Petra, ba, le, an, ba, ma meus devet, et puis sikour an da droc'hañ. Ba, setu? Setu, mod all zo par, ba zo pargal e vez, e vez kezeg gant un amezegez. Hag chom a ra pargal c'hoazh a vez, vez gant tammig foenn, non? Bon, daoust hag-eñ e rafec'h couscous gant unan eus an dañvadezed? Ah, betek ken 'meus ket graet tout, kement, kement, kement oan, kement hini bihan zo bet zo aet da, da, d'un tu bennak da, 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 da droc'hañ yod, da, da douzañ yod. Bon, et ben neuze vo dav ober couscous gant ul loen all, Yann Herle. Gant Peña. Ya, perak ket, perak ket. Hier am eus eu, hein. Ah, hier ivez, bon, bah. Hier gafen ar meus tra, là, là, evit, evit là, ar rivien meus graet war o zro. Ah, matre. Bon, bah neuze vo devet ur couscous Peñar e Lokorn DPZ. Enfin, nemet e afen gant al louarn, pe gant koll am eus lot. Ah, les bon. Oh. Marteze ar gwella tra evit ober couscous gant, gant al louarn eo. Gant al louarn. Eh ben, gant forzh peseurt loen, met bremañ e poent mont da zeskiñ penaos ober couscous gant Sekred Kegin. Deomp dezhi. Hey, Pobien, emgav 'meus gant Latifa, n'ouzon ket pelec'h 'mañ. Ah, maman, mais, oh, ah. maman. Hey, Latifa Demat Yann Mont a ra Ya, genoc'h ivez Ya Date I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop ready to jump. I got a hopscotch teardrop. Ata, Latifa, penaos ya Mat-tre, mat d'an traoù. Genoc'h ivez Ya. Mat. Ez zo legumaj gouneet barzh da liorzh amañ Ya, war ma jardin din-me. Tomatez, pebrineu, aubergine, oh. aval-douar. Met ober petra Ba, yam d'ober couscous. Mat, Latifa, couscous piv eo emaomp o vont da fardañ? Ba, couscous ma familh, ah. ma mamm hag mamm-gozh. Hag nemet ur rik, ur seurt rik. Ah, ur seurt kig. D'ailleurs, peseurt kig e vo? Dañvad. Vel meus oa ur penn-dañvad, ur penn-maout a zo hennezh eo vo lakaet e-barzh ar ah, non, pas, me faot vras eo. Blond ar familh eo. Setu. Ah, bon. Mais lâret peus din memes tra e zo ur sekred. Peseurt sekred eo hennezh? Ba, semaine. An dra-se zo amenenn bountet. D'un amann a vez laosket da, da gosaat? Setu, gant tin hag halen. Ha graet vo lakaat war ar pod er-maez betek pell. Evel ma vez graet evit fourmaj. Setu, hag santet eo avel ar Roquefort. Ba, mall zo warnon gwelet peseurt aozennoù a zo evit ar c'houskous. Krigarian gant tchetch, tchetch da vat, uh -huh. gouk, Walen, smen gant youl olivez, spisev. Legumaj a zo memes tra. Memes tra, sur. Pechich, rezin serr. Ya, amann. Ya. Bez zo ivez vez just 'barzh ar c'houskous ha semoulenn. Ya. Youl olivez. Un tamm evit pep hini, quoi. Setu. Alen. Ar pep da grogiñ 'barzh, se zo ar gingembre. Gingembre, juste. Curcuma. Curcuma. Ras hanout. Hanout. Neuze, memes tra evit tomatez. Ya. Ar pichil bremañ? Ya, mar plij ganeoc'h. Tout? Ya. Hag deur ivez. Ar céleri zo just ivez reiñ blaz. Evel-just, normalement e plas céleri ret eo deomp lakaat koriandr. Koriandr. Bremañ e poent ar sekred? Setu, ar sekred a zo amanenn bontet, smen. Ha deux zo e-barzh, tranquillik. Setu. André, a boazo e-pad... Un eur war. Ok, hag ar semoulin a vo lakaet e-barzh. Da vo distrempañ a-raok ar greun. Bremañ ret eo deomp tennañ tout ar pouloud. Goustadik, goustadik, goustadik. Omp da lakaat rezin serr e foñs tout. Pep tra, pep tra. Setu pep tra, ya. Un tok en-dro, Ya, marteze evel-just, ya. Bon. 20 munutenn. Ya, war. Du chantik. Allez, an trede gwech. An trede, evit echu. Hag ar wech-mañ, nemet get amann. E-kreiz. E moen zo d'ober gant eoul olivez ivez. Ivez, Frañs, ya, me gav ar evel gwelloc'h. just, ya. Ah, kourjetez Ne, bremañ. Kourjetez evit echuiñ. Un hanter-eurvezh vo trawalc'h dezhe da Ya, vezañ poazh. ya, pe 20 munutenn zo. Setu. Bon, ur wech poazhet, euh, ben, petra chomo d'ober? Ben, t'en vas, pas débris. Ah, dibi. Hmm. Tchutch. War. Mina. Mina. Hmm. Matre. Pegen mat eo. Ya, an drugar. Bremañ, ouiit petra e sekred Latifa evit ober ur c'houskous deus ar c'hentañ. Deoc'h da, da ober da c'hoari tudoù. Latifa, trugarez. Trugarez deoc'h ivez. Christophe, trugarez bras ivez. Bugale, mat eo? Ya. Mañ trugarez deoc'h. Bezañ sikouret mammig d'ober ar c'houskous. Allez, kenavo! Kenavo. Ha bremañ eo ouzhit penaos ober couscous, met couscous ar gwener. Ya. Penaos 'ta? Peogwir vez debret d'ar gwener e bro Maroko. Neuze ne vez... Setu Non, tout. Barzh e familh e vez debret d'ar D'ar gwener. gwener. Neuze couscous ar Hag gwener. ur c'houskous euh, simple, ma teus c'hoant. Mat. N'eus ket a merguez na nitra da ouzhpenn, just un tamm euh, kig euh, dañvad. Ur sekred keginal a vo diskouezet deoc'h ar sizhun a zeu ha goude bezañ debret couscous lipous e kinnig an deoc'h mont da welet pelec'h selaou sonerezh dre ar vro setu deiziataer Telo. E Gwened e vez kroget ar bloavezh nevez gant sonerezh jazz. E-pad kaji ur miz e vo dalc'het ar festival Les Hivernales du Jazz ha kregiñ raio fenoz. Ur bern strollajoù a vez gwelet neuze e kêrioù tro-dro da Wened, evel Festen, Bird, Chase hag ur strollad deus Roazhon, Cut the Alligator. Sonerezh da zañsal mod nevez a vo e Pont-Pagan tal-kichen Roazhon d'an naontek a viz Genver gant ar strollad Fleuve. Deuet eo a-benn ar strollad-mañ da veskañ an dreujenn-gaol gant sonerezh elektro. Lukian emgav a lakaomp neuze d'an holl e Lokorn, adalek an drizek a viz Gouere evit an droveni vras. Ah ya, setu. Setu. Doc'h d'ober holl o troveni. Setu. Ha meur a wech memes ma peus c'hoant war a-zun, ur wech bemdez, Hag e 12 vo kilometr c'hwi noz oc'h ar ober avat. war-dro Santez Barba, me vo me oc'h ober war-dro Sant-Roch, hein, pep hini e, e zant, ha ma hini ne ya ket da, Setu. da, da gousket bep noz eh, Ah d'ar non gêr peogwir e hini pounnerañ a, an hentad. Ne chom e... Ret e vez ar c'hwec'h pe seizh evit dougen anezhañ. Eh, ya. Sandrock. Bon, bah, Eh, ni ya. aio gant euh, chakodoù leun a argant. Eh ben, matri. Hein Ober 12 kilometr. 12 kilometr. Penaos vez graet evit adsellet ouzh an abadenn, Yann? E evit sellet hag adsellet an abadenn, evit just ez eus France Tri Breizh Pig FR war an internet, hag evel just ar rouedadoù sokial, euh, penaos Twitter, euh, in- euh, Facebook ivez. Ya, evel just. Hag euh, bah, ar zun a zeu e vimp gant Jean-Nic Boudiou. Eh ben, gwell a se. Eh ben ya. Trugarez bras, Lukian, da vezañ deuet ouzh taol Bali Breizh, ur blijadur ebet, ha kimiadiñ a reomp bremañ gant sonerezh Telo. Sonerezh ur strollad festoù-noz, mod kozmik e anv, hag e Plougastel evin fenoz. Ken disadorn Kenavo Kenavo Kenavo.